has txug Hmoob xwb os. Kuv muab cais kom meej meej pub rau mej, kom mej to to taub, tsuas mej txhob tsis confuse peb cov Yawm Suaj na. Rau qhov mej xij tas phas xas Hmoob ne, Hmoob le na, tab sis mas thaum mej lug nyeem txuj lug no ces mej muab refer lossis mej muab pov quav rau tom ua tas Abraham tus Vajtswv no ces violation. Mej pum qhov no, qhov kws mej violation no mej tsis to taub sav, mej has tseeb los cuav li lawm, mej tsis paub mej cov lug li lawm yog cov nuav lawm. Mej taab tom confuse mej tug kheej lawm na, mej paub los? Mej taab tom tsis to taub mej tug kheej txug lub npe nuav lawm. Mej twb has tas phas xas Hmoob yog Hmoob, tab sis mas thaum mej nyeem cov lug Vaaj Lug Kub huv taag ces mej tas nuav yog Abraham tus Vajtswv has ne, mej rov qab mus muab phas xas Hebrew rau lawm. Mej pum mej qhov kev txhum yog txhum li cas? Mej qhov kev txhum kws mej has lug txhum mej twb tsis paub sav mej has dlaab tsi sav yog tseeb los cuav, yog mej twb tsis to taub mej tug kheej na. You confusing yourself. Mej pum qhov no los? Mej tug kheej mej twb tsis to taub sav mej has dlaab tsi na. Thaum ub kuv nrug mej nyob lub neej no mas kuv paub mej zoo zoo li na cov kwv tij Hmoob. Mej has tas phas xas Hmoob, Vajtswv yog Hmoob, es peb Hmoob muaj ib tug yog peb tsis hu, ib ntsis mej rau tas hu, nuav yog Hebrew tug los hab, Vajtswv yog Hebrew, yog Abraham tus Vajtswv ne. Mej twb rov qab tsis lees mej tug hab lawm, mej rov qab muab pov tas Vajtswv yog Abraham lawm hab. No, peb has lug yuam kev dlhau lawm. Yog peb has txug phas xas mas peb has phas xas xwb na. Nplog yog phab caub los mas Nplog yeej tsis muaj kaam yuav lug hu Vajtswv li, nuav yog phas xas na. Hmoob yog phas xas Hmoob los mas Hmoob tus Vajtswv mas yuav tsum tas Hmoob tus Vajtswv nuav yog yawm no Vaam Lauj Lis hab, no Xeev Pov Thoj hab Nyaj Lauj Xyooj puab cov nuav yog cov tis cov npe Vajtswv nuav na mas nuav yog phas xas Hmoob. Thaum twg yog has txug Vajtswv mas yuav tsum has Hmoob cov yawm koob kws yog a cas Vaam Lauj Lis puab kws tseem caj nyob nrag npe neej. Yog mej has nuav no ces tsis txhum na, nuav yog phas xas lawm os. Tab sis mas ib tsam no ces mej tas, ub, yog Abraham tus Vajtswv has ne. Mej ho muab lub npe Vajtswv coj mus lam tas yog Abraham, Abraham yog Hebrew lawm, yog phas xas Jew, Hebrew lawm na. Hnub no mej yuav muab lub npe no pov quav moog moog lug lug zoo li muab pass around li kws yog ib lub nam npe kws tsis tseem ceeb na. Mej cov kws tub txawj txuj mej paub zoo zoo no sab. Peb has miv miv mej lub hlwb mas pum dleb tshaaj no, tab sis mas mej txhob txwm li ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob. Peb has no has rau cawm mej xwb na. Nim no mej nov qaab txug cov phas xas no los na, ces ib tsam mej pem ces mej tas nuav yog Hmoob na, lub npe Vajtswv nuav yog Hmoob tis yog Hmoob li na. Thaum mej tseem meej pem mas mej has li nuav ces yog kawg li na. Tab sis ib tsam no ces mej rov qab mus has rau phas xas Hebrew ces mej tas Abraham tus Vajtswv, Yihaj tus Vajtswv, Yakhuj tus Vajtswv ne, mej muab phas xas Vajtswv Hmoob no coj mus ees rau cov nam Hebrew los hab no ces, o, kuv tsis to taub peb cov Hmoob li. Mej cov a cas no, especially mej cov thawj coj kws tau degree sab na, peb has no yog has tso mej na. Cov nyuag luj noob mas cov luj xiv mas puab tsis tshua paub na. Mej muab li cas puab noj li ntawd ntsaws rau puab lub plaab xwb os. Tab sis cov teeb meem yog mej cov tub txawj txuj, peb has no yog has cawm mej ntag na. Mej yog cov tub txawj txuj ces mej tas thaum ub peb tsis to taub peb txhad li muab coj lug tis li nuav lawm, hnub no peb to taub lawm peb hloov piece of cake. Mej hloov yooj yim xwb. Muab mej cov data rov qab coj lug ces phaj ntsis tsuas tawm, muab lub npe Yexus no tshem tawm, lub npe Vajtswv tshem tawm, ces rau Elohim rau Vajtswv, rau Yeshua rau Yexus xwb ces complete xwb. Thaum mej nyeem tod mej tas Yeshua has tas, piece of cake. Yooj yim npaum no na, es nim nyuaj npaum li cas na. Thaum mej lug lawb dlaab mej twb lawb tau ne, mej twb muab mej tej xwm kaab dlaws pov tseg mej twb dlaws yooj yim xwb ne. Es thaum mej lug ntseeg lub npe ntawd mej tas nyuaj tag tag li ntag, has tsis tau has tsis swm li. Kuv nug mej na, ib tug tuab neeg yog koj tsis kawm koj tsis qha koj cov me nyuam, koj cov me nyuam puas paub has koj tas yog txiv? Kuv cov me nyuam kuv qha lawm, txiv, tas txiv, kuv hlub koj no ces kuv tus me nyuam naj nub has tas txiv, kuv hlub koj. Mej puas no, peb ua neej nyob peb yuav tsum lug kev kawm na. Kawm txhad tau nkaus xwb, yog koj tsis kawm koj yeej tsis paub ib sim neej. Cov lug Hebrew no yog kuv tsis kawm no kuv puas paub tas Hebrew hlub no yog li cas? Lub lug Hebrew tas hlub no yog tas ani ahava, kuv hlub koj no. Ani no ces tas yog kuv, ahava no tas hlub. Mej pom no los? Es yog kuv tsis ani ahava Yeshua HaMashiach, yog kuv tus thuv npaim no na, yog kuv tsis hlub Yeshua Mashiach, es kuv yuav lug ntseeg Yeshua ua tsi no na? Hab kuv yuav caag paub lu lug no yog kuv tsis kawm na? You see here? Yog thaum mej pum li nuav lawm na ces mej txhad paub tas o, peb nyob rau lub nplaj teb no yuav tsum yog kawm txhad txawj has xwb. Ces hnub no kuv recommend rau peb tsev neeg Hmoob, mej naj nub has rau peb has tas has tsis tau li ntag. Yeshua no mas has mas tsis tau li ntag. yeej tsis swm li, yeej has tsis nyog li ntag. Tuag mas ntshe yuav tsis has li ntag no na. Es mej twb tsis kawm mej cas paub mas. Koj twb tsis mus kawm luv cia koj puas paub kov luv cia mas? Thaum ub kuv first time kov luv cia na, sim neej no mas ntshai tas tas li ntag. Tuag li tuag xwb, qhau kag tuag lawm, tiv kag tuag lawm, qhau moog ces ib tuag kag lawm. Koj paub kuv muab thaub moog li kws couple feet xwb os, twb tsis yog 1 mile na, couple feet ntawm kuv lub driveway xwb. Thaum kuv xub xub beginner tsaiv luv cia na, tiv kag cav rau qhau rau tus ob lawm, reverse ntawd tuag kag lawm. Rov qaab tiv kag, tso kag rau hauv neutral, tiv kag tau muab qhau ces ib tuag kag lawm. Kuv dlai no xwb, ib vij nkaus kuv muab sim moog sim lug ces kuv mam li paub tas, o, koj txhob tso kag tus na, clutch mas koj tso kag ces tuag kag lawm, yuav tau xyum. Kuv xyum tau ib hlis nkaus xwb, kuv caij tau luv cia nrov npoog. Tsis muaj leej twg qhab kuv li tas, kuv sim kuv drive xwb. Thaum kuv tsaav luv cia first time in my life, mej pum xyum txawj txawj na. Ces lub npe Yeshua no ces it's the same way. Yog mej has tas nyuaj lawm has tsis tau, xyum mej, Yeshua, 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 mej twb has tau Yexus ne, has tsis tau Yeshua mas. Ye ces Shua, Ye ces Shua xwb, qhov no yooj yim mas no dlaag, yug rov qaab dlaag yug tias peb Moob tas tuab neeg dlaag tuab neeg mas ntshai tshaj no kws lwm tus dlaag koj na. Yug rov qaab dlaag yug mas sim neej no poob mas poob tag tag lawm. Yog li hnub no peb tsis dlaag peb lawm na, peb yog neeg laug laug lawm, koj los laug txaus koj, kuv los laug txaus kuv, kev txawj ntse kuv kawm txawj, kev phem kuv kawm dlaag li na. Hnub no peb ib tug yuav dlaag ib tug dab tsi no na, kuv nug mej na, lub caij no tsis dlaag lawm no ib tsoom phooj ywg. Mej hnov kuv cov lug caj caj no yog lug nyaj lug kub, kuv tuaj cawm mej tas hnub no koj hab kuv ib tsis yog neeg dlaag lawm. Peb ua neej nyob peb twb tsis nyam tus dlaag ne, right? Tus dlaag yog tus tsis meej pem os. Es hnub no peb twb meej pem na, mej twb mus kawm taag college Bible lug, hnub no mej rau tas has tsis tau,